Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian firman Allah Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Surah Al-Ahzab ayat 21. Artinya sungguh ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, contoh yang bagus, ikutan yang bagus bagi orang yang sungguh mengharap Allah dan hari akhirat, dan bagi orang yang banyak mengingat Allah. Nah, ini ayat adalah bahagi yang ketiga daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ada 4 bagi kita. Yang pertama, semalam Nabi Muhammad itu rahmat bagi kita. Yang kedua, Nabi Muhammad itu minnah, yaitu nikmat besar untuk kita. Nah, pagi ini sisa 2. Yang ketiga uswah, yang keempat wasilah. Nah, dalil Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu uswah kita, tauladan kita, kompas kita, ikutan kita. Nah, ini ayatnya surah Al-Ahzab ayat ke-21. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada bagi engkau, untuk engkau, pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada uswatun hasanah. Uswah itu tafsirnya qudwatun hasanah, ikutan yang bagus. Gitu, ikutan yang bagus. Apa berat jadi uswatun hasanah? Yang nyaman itu mau'izatun hasanah. Mau'izatun hasanah itu ya ceramah, maisi bulan Maulid, maisi Isra Mi'raj, maisi tausiah ceramah. Karena ceramah itu maulah contoh. Nah, yang berat itu bukan maulah contoh, yang berat itu jadi contoh. Kalau maulah contohnya mana ya? Marilah kita bangun malam. Nah, pertanyaan untuk diri seorang, bangunlah malam. Marilah kita membaca Al-Quran. Nah, pertanyaan untuk diri kita nang jadi guru ini, bacalah Quran. Nah, artinya sama ini, maulah contoh tuh mudah, asa pintar pandir aja. Lawan modal membaca. Jadi modal membaca, pintar pandir, selesai. Kawa maulah contoh. Yang berat itu menjadi contoh. Siapa yang jadi contoh? Itu diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu namanya uswatun hasanah. Uswatun hasanah. Nah, di situ ada kalimat fi Rasulillah. Fi Rasulillah itu pecah 3. Fi Rasulillah ay fi aqwalihi, fi aqwali Rasulillah. Fi Rasulillah ay fi af'alihi, fi af'ali Rasulillah. Fi Rasulillah ay fi ahwali Rasulillah.
Nah, jadi Nabi Muhammad itu jadi contoh, satu perkataan Nabi, dua perbuatan Nabi, tiga akhlaknya Nabi kita Muhammad. Nggih, perkataannya, perbuatannya, akhlaknya Nabi Muhammad itu seberataan uswatun hasanah lakum, untuk kamu wahai orang yang beriman. Nah, kita lihat tafsir ini, ayat surah Al-Ahzab ayat 21 ini turun ketika Nabi kita terjadi perang Khandaq. Perang Khandaq itu disebut juga dengan perang Ahzab. Mengapa disebut perang Ahzab? Karena hizbun, partai-partai orang-orang kafir itu mereka sekongkol, sepakat untuk menghantam Nabi kita Muhammad. Nah, ditata. Apabila tuh tahun ke-5 Hijriah, apabila terjadi itu bulan Syawal. Jadi di bulan Syawal di tahun ke-5 Hijriah terjadi Ghazwatul Khandaq atau disebut namanya perang Ahzab. Nggih, Nabi kita maulah parit kah? Maulah lubang. Nabi kita gotong royong. Nah, di situ uswatun hasanah Nabi itu kelihatan. Di mana yuk uswatun hasanahnya? Di antara uswatun hasanahnya itu pintangan ahwalihi, ahwalnya Nabi Muhammad adalah as-sabru, sabarnya Nabi, indal ju'i was-sahari, sabarnya Nabi ketika Nabi lapar dan ketika bajaga malam 4 ronda juga. Oh, Nabi kita tuh kada gampangan gitu tak. Jadi ujar sahabat, ya Rasulullah, apa gotong royong nih? Nggih. Sehari sudah kada makan. Inta. Ujar Nabi, kajali batu. Anak Nabi batu. Rupanya batu itu dingin. Sedangkan orang lapar itu berarti parutnya panas. Jadi ketika parut lapar maka parut panas. Usus lambung tuh begintas. Jadinya sama pada lambung begintas. Jadi panas parut. Nah, supaya dingin lalu andaki batu. Rupanya batu itu dingin. Nah, batu tuh dingin diandaki di batu tak. Cucuk kayak bahari lagi kakanakan tuh punya puasa bulan Ramadan. Tang hari itu mulai padih parut, mulai panas parut. Napa bahari maragap tajau. Bahari arwah abah tuh ada bisi tajau bahari. Tajau apa kan ditajau? Tajau tuh wadah banyu. Gana. Jadi tang hari itu tajau tuh nyaman diragap nih tuh nah. Sama itu pengna. Marikit ditajau nyaman bener wah. Kakanakan wah ini kulkas dibukanya dingin kalau nang BSC nyaman nang BSC ditata. Nah, umainya tajau gitu. Nang maras tuh sama ini bepadah puasa lawan bini. Sekalinya kada sapangatahuan bini nang laki ini mengohop mie 2 bungkus ngohop mie. Bini turak turun batu tukar macam maulah pembukaan nang laki makan mie talah 2 bungkus dibasuh dilap pulang itu tak datang bini ya nang bini abahnya masih lah puasa masih berdusta padahal kada puasa soalnya beragap ketajau kisah tajau nah beragap. Rupanya parut ini mah ula-ula. Tahu juga mah ula-ula berputar-putar. Takajut kalau 2 bungkus.
taraga tajau lang, tajau dingin, apa ada muntah di higa tajau, keluar mi. Hujan nang bini abahnya malam tadi rasa sahur malam tadi kada demi malam tadi sahur iwak wadi lawan kulak pisang. Di hulu sungai itu kulak pisang itu diulah sayur. Jadi orang Martapura bingung, hai wadai diulah kulak pisang tuh nyaman. Kulak pisang kulak gumbili hati pusang hendak bebini pantonnya. Iwaknya iwak wadi, wei 2 piring gintalah tak, gitu tak, mun bisa juga, gitu tak. Napa pian tang muntah nih malam tadi kita, nah hujan nang laki diam-diam ya umumnya itulah kekuasaan Tuhan. Nah, kekuasaan Tuhan dia saurang menghukmi 2 bungkus. Jadi kada kawa adalah kada kawa. Jadi batu tuh dingin, dasar baju dingin, batu tuh dingin. Nah, ujar Nabi kita Muhammad, ikam sahabatnya sabigi, jadi bakal jal di parot. Nah, aku 2 biji nah. Itu berarti Nabi 2 hari sudah. Jadi kada kegampangan. Jadi ini sabarnya Nabi Muhammad. Jadi ada tafsir wal muradu bi uswatin hasanah ju'u Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ghuzwatil Khandaq. Uswatun hasanah itu apa tafsirnya? Ada yang mentafsirkan uswatul hasanah itu laparnya Nabi kita Muhammad. Laparnya Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad lapar, tatap sidin umpat gotong royong. Lapar Nabi, tantap umpat bejaga runda malam. Kalau kita tuh izin tuh minta izin garing. Nabi ini masya Allah, ahwalnya, akhlaknya luar biasa. Itu tuh. Biasanya rajin komandan tuh santai di kemah, santai di kemah. Ya Allah, anak buah aja gotong royong. Seorang jadi mandur, nah bakacak pinggang. Ya Allah, Nabi Muhammad enggak. Nabi Muhammad umpat turun juga. Nah, yang kedua, uswatun hasanah di diri Nabi itu yang kedua af'alihi. Af'al itu perbuatan Nabi nang dilihat oleh mata. Napa yuk al-khurud ilal khandaq, keluar ke khandaq umpat gotong royong. Dibagi Nabi tuh nggih umpama hitungan berapa orang nggih sekian orangnya karena pulang mulai sini ke situ gitu. Ulun melihat di peta Madinah itu apa yuk agak dikelilingi oleh dataran tinggi, oleh tumpukan batu dan ada sebagian gunung. Rupanya dari Madinah arah ke Mekah kan bebuhan Abu Sufyan nih. Nah, hendak masuk ke Madinah itu rupanya ada celah, ada lorong, ada jalan. Nggih. Oleh karena itu lorong jalan itu yang ditabuk, diulah parit. Dari mana di kitab itu? Dari barat tarik ke timur. Jadi barat ke timur, jadi menghadap kota Mekah itu ada lorong, ada jalan. Nah itu yang adapun kiri kanan yang sayapnya itu model kayak gugunungan. Jadi kan ibaratnya orang kafir tuh ngalih naik inta, cuma ada lorong ya kita pintu gerbang kah tempat ibaratnya keluar masuk Madinah itu nah itu yang diulah parit tuh. Bahkan ada kegampangan supaya unta jangan menyebelah, kuda jangan menyebelah
Jadi ibaratnya hendak menghantam Nabi itu harus turun, munya turun ke bawah, nah hanyar ditumbaki. Bebuhan Abu Sufyan kadawani, bebuhan orang-orang kafir yang lain kadawani. Kita apa ulun lihat di dalam kitab itu nggih, orang-orang kafir itu totalnya jumlahnya itu ada 10.000. Ada kegampangan 10.000 totalnya. Sedangkan Nabi kita Muhammad itu dengan kaum muslimin itu jar 3.000 aja. 3.000 berarti 3.000 melawan 10. Ini main keruyuk gini nek, main keruyuk. Wah ada kegampangan. Nah itu ngaranya Ahzab, Hizbun, orang-orang kafir termasuk orang Yahudi juga ya asalnya, membawai Yahudi ini pintar, ini bisa mengadu orang aja hidup. Ya kah, datangi ke Mekah, datangi Arab nang kafir nang lain, yuk kita menghantam nyambut Muhammad bersamaan. Nah itu kisahnya tuh. Lalu diulah kanda. Nah Nabi kita keluar juga, dan Nabi kita umpat gotong royong, umpat mencangkol. Inilah afalnya Nabi kita Muhammad. Cuma ada nang kejadian yang luar biasa. Kejadian yang luar biasa itu ada ketika gotong royong itu batu itu ngalih di apa? Kan tanah batu kalau ngalih di Sungkil, ngalih di Tabuk, pintu sahabat kada tahan datang ke Nabi. Nah ngaran Nabi ini diisi mukjizat lah, diisi mukjizat bermodal bismillah ya Nabi. Dinta cuma Tuhan ampun gawian, dinta batu nang ganal tetap bungkar, batu nang merikit tuh keluar, dapat cangkulan Nabi tuh kan kada kegampangan. Itu nampak mukjizat Nabi kita. Bahkan ada lagi riwayat di antaranya Jabir bin Abdullah. Jadi Jabir bin Abdullah ini rupanya melihat tahu pada Nabi Muhammad sudah beberapa hari kada makan. Jadi datang ke rumah umahnya, adakah nang dimakan? Ada anak kambing halus toh. Nah, sambali ada gandum sedikit. Imbah masak cariin Nabi Muhammad. Nabi ulun diisi beberapa makanan sedikit. Indi tuaimun. Ta'am itu makanan menjadi tasgir, tuaimun tasgirnya li taklil. Nabi ulun ada bisi makanan sedikit. Pian bisa ai mengira-ngira bawai sahabat. Sekalinya Nabi ini membawai seberitaan sahabat nang berapa ribu gitu. Dibawai Nabi apa ada? Makanannya sedikit, sarwannya banyak. Gitu tak. Jadi alhasil ujar Nabi mana anunya mana, karena aku mengawat aja Nabi. Cuma nang tukang kawat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada kegampangan nih mukjizat Nabi kita yang kedua. Itu mukjizat nang ketika perang Ahzab toh nampak mukjizat Nabi. Sekalinya yang berapa ribu sahabat itu seberitaan makan. Padahal anak apa? Cuma nang tukang kawat Nabi. Gitu. Bahari arwah kai munya mengawah jisen pengantinan takutan kalau kok kada mayu. Bahari ambil banyu baca akan alam tarakai, baca akan alam tarakai baca alam tarakai, baca 5 kali jisidin tiupakan ke banyu buat ke kawah. Insya Allah jisian mayu. Kada mayu bahasa belum memasak. Itu Arabiu ngarannya. Itu nang amalannya itu tah.
Itu amalannya itu. Nah, itu. Orang-orang bahari itu Quran dia bacaannya, cuma kalau bacaan sama, cuma keyakinan belain. Kita nang tadudi ini kehilangan nang di dada ini, bukan kehilangan bacaan. Qurannya itu juga mulai bahari ke belain, gak ada Qurannya. Cuma orang bahari keyakinan kuat-kuat orang bahari. Kita nih setengah kada percaya. Nah itu pang jadi maulah kada bakaramat tuh, kada bemaunah aja orang. Nah itu ada riwayat sama itu. Nggih. Ada lagi riwayat selain itu. Nggih. Ada sahabat membawa hitungan sawadah kurma. Gitu. Sawadah kurma. Cuma Nabi Muhammad yang tukang bagi. Sawadah kurma tuh berapa isinya, ada paling nang 2, 3, 40 umpama. Cuma Nabi kita yang tukang baginya. Kurma tuh dimakan orang banyak. Itu ada riwayat di dalam kejadian perang Ahzab. Nah, yang uswatun hasanah yang luar biasa, pintangan akwal Nabi adalah doa Nabi kita lawan Tuhan luar biasa. Gitu ta. Nabi kita mengangkat tangan, ya kah? Ya Allah ya Rabbi. Artinya selamatkan kami nah. Munya kami binasa. Siapa lagi nang menyembah pian? Sampai sama itu Nabi. Bah ada kegampangan. Jadi Nabi Muhammad nih doanya, Nabi Muhammad itu umpat gotong royongnya, Nabi Muhammad itu sabar di dalam lapar, umpat berjaga malamnya. Gitu. Nabi Muhammad ini dasar uswatun hasanah. Oleh karena itu bacaannya kalimatnya lakum. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Apa di kitab itu uswah itu ada dua. Ada uswatun hasanah, yang kedua ada uswatun sayyi'ah. Ada ikutan yang baik, ada ikutan itu yang jahat. Inta uswatun hasanah siapa? Itu Nabi kita Muhammad SAW. Uswatun sayyi'ah bang guru. Uswatun sayyi'ah itu adalah Abdullah bin Ubay bin Salul wa ashabi, orang-orang munafik yang lain. Orang-orang munafik yang lain itu kada kawa diulah contoh yang baik. Orang munafik itu diulah contoh nang kada baik. Mengapa gerang? Ketika mereka terjadi perang Khandaq, orang-orang munafik itu jer umpat mengungsi, umpat kabur, umpat kadewani perang lawan Nabi kita Muhammad. Ayo, ada aja nang manusia tuh nang kadewani berjuang lawan Nabi Muhammad. Anu takutan apa? Takutan mati. Takutan mati. Kada percaya lawan pertolongan Tuhan. Kalau sahabat nang beriman, nang muhajirin wal ansar itu yakin banget lawan Tuhan, yakin banget lawan pertolongan Tuhan, yakin banget lawan doa perjuangan Nabi kita Muhammad. Itu kada gegampangan sahabat tuh dasar manang juga. Nah jadi orang munafik itu disebut namanya uswatun sayyi'ah atau qudwatun sayyi'ah, ikutan yang kada baik. Nah itu jangan diturut. Kalau ya orang beriman umpat jiwa menggiring orang munafik, jangan. Orang beriman jangan mau umpati si munafik. Itu uswatunnya sayyi'ah. Orang beriman umpati Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad itu uswatun hasanah. Itu tak sama TV, sama di HP, ya kah? Inta, mudahan kita idola kita orang saleh, ya kah? Bukan dilarang peng idola artis, asal artisnya soleh.
Ada guru artis saleh, insya Allah. Nah itu munya kada bagus, kada saleh ngarannya. Nah itu jangan diikut tak. Nah itu pahaman lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Nah kita membahas ulang uswatun hasanah ulang. Uswatun hasanah itu pecah dua. Kalau fi rasulillah pecah tiga. Nggih. Akwal nabi, af'al nabi, ahwal nabi, pandir nabi, gawian nabi, akhlak nabi. Itu sudah pecah tiga di dalam fi rasulillah. Nah uswatun hasanah pecah dua. Uswatun hasanah itu yang pertama ada uswatun hasanah fi umuriddin, pada perkara-perkara agama. Yang kedua ada uswatun hasanah fi umurid dunia, pada perkara-perkara dunia. Nah, di dalam kitab itu uswatun hasanah fi umuriddin itu je alal ijabi, mengikutnya wajib. Ngikutnya wajib. Cobaan kita menggawi nang wajib atau kita menggawi nang sunat kada ikut Nabi Muhammad. Oh, wajibnya itu, yang sunatnya itu barangkali kada sah, barangkali kada sah. Oleh karena itu bunyatil ibadah alal mutabaah, dibangun ibadah itu atas mutabaah. Cocok di kitab fikih itu lil itiba, lil itiba, lil itiba, ngikut nabi, ngikut nabi, ngikut nabi. Cobaan sembahyang rokok sujud kada ngikut nabi, cobaan ima pembatal atau makruh nang digawe. Nah, baik sembahyang wajib atau sembahyang sunat. Jadi mengikut Nabi Muhammad itu kalau perkara agama itu alal ijabi, qudwatun hasanahnya wajib kita. Nah, adapun fi umuri dunia itu alal istihbab, itu sunnah. Sunnah. Gitu. Masuk WC, keluar WC, ya kah? Fid dukhuli sunnatani wa fil khuruji sunnatani. Padahal banyak sunnah-sunnah yang lain. Nih nang jahir sunnah, jangan ditinggal. Masuk WC 2 sunnah, keluar WC 2 sunnah. Sunnatun qauliyah wa sunnatun fi'liyah. Ada sunnah di muntung, ada sunnah di perbuatan. Sunnah di muntung berdoa, masuk WC bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Nah itu di muntung, batisnya batis kiri. Nah qauliyah dengan fi'liyah. Keluar WC sama, batisnya batis kanan. Nah fi'liyahnya sudah. Nggih, kemudian sunnah qauliyahnya apa guru? Nggih, gupranaka alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani. Nah dintata tuh masuk WC. Ulun menyangka masuk masjid aja dapat pahala. Ulun menyangka masuk majelis ilmu aja dapat pahala. Ulun menyangka masuk pesantren aja dapat pahala. Masuk jamban gin berpahala. Asal mutabaah lawan Nabi Muhammad. Sunat kada itu istihbab sunat. Nah, itu sunat. Itu makan berbismillah, makan tangan kanan, makan minum berduduk. Jangan kayak budaya barat, pengantinan minum berdiri. Budaya barat pengantinan makan berdiri, ada kelontokan bawang gitu nah. Pelayannya karena makan berdiri bawa pandiran. Itu budaya barat, lain budaya timur. Itu budaya orang kafir, lain budaya Islam. Kita orang Islam. Umpati uswatun hasanah, jangan mengumpati uswatun sayyi'ah. Turuti Nabi Muhammad, jangan turuti orang kafir.
Mudahan kita la'allakum tuflihun, mudahan kita beruntung. Nah, dinta itu di kitab ta. Dintalah. Ulun rancak banget kada sakali berdua, ini pondokan kakanakan pondokan. Nang tuha sama. Pian munya mencocok pintol, pasan ulun munya makan pintolnya bawa berduduk. Ulun bulik malam-malam bebacaan malam-malam tuh. Ini pondokan ulun nih Bang. Ini Orang nyebut tetapihan kopiah tak hiring-hiring ha. Nyocok pintol. Nah, nyocok pintol makannya berdiri. Kada berdosa kada pan. Cuma mana sunnah Nabi Muhammad. Kita belajar ngikuti Nabi Muhammad. Jadi makan pintol tuh bawa berduduk. Itu tuh. Menyucuknya arah berdiri, punya berduduk ngalih. Salah pintol kena. Nyucuk daging tak urat. Ayo aja berdiri. Cuma makannya berduduk. Nah kehendak ulun paman pintol, ini paman pintol pulang nih. Kehendak ulun paman pintol kemana-mana berjualan bawa kursi plastik. Ada nang kawan yang ditangkap, kawan di angkena dibuka 3-4 inya. Nah ngintu bawa. Jadi kan anda kiri kanan, jadi punya orang makan kawa berduduk di kursi. Jadi paman pintolai pian duit dapat, pahala dapat. Mudahan paham itu tak nyamannya anak dapat pahala tuh nyaman. Perkara agama dengan perkara akhirat, perkara agama ya perkara akhirat, lawan perkara dunia makan minum guring masuk WC macam-macam. Kemudian kau mutabaah lawan Nabi Muhammad gitu. Kalau ibadah pasti dah cobaan kita bahagia kada kaya Nabi Muhammad, cobaan sembahyang rokok sujud kada kaya Nabi Muhammad, cobaan puasa kada kaya Nabi Muhammad, cobaan kada sah sembahyang atau makruh ibadahnya tagawi makruh. Nah kita menghendaki mudahan makan minum kita mudahan kayak Nabi kita Muhammad, amin ya Allah. Nah itu namanya uswatun hasanah fi umuriddin alal ijabi, uswatun hasanah fi umurid dunya alal istihbabi. Ngikut Nabi Muhammad perkara agama itu wajib, ngikut Nabi Muhammad perkara-perkara dunia makan minum guring masuk WC itu ngikutnya sunnat. Bahkan yang mubah-mubah itu menjadi pahala, menjadi ibadah apabila kita niat ngikut Nabi kita Muhammad. Minum ini mubah, cuma punya kita mengangkat tangan kanan meminumnya berbismillah, ini jadi ibadah kan. Untungnya jadi umat Nabi Muhammad. Nah kemudian sambungan ayat liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Liman itu badal kepada lakum. Ini badalnya badal ba'di min qul. Berarti lakum itu umum, liman itu berarti khusus. Berarti dalil kada seberataan orang beriman nang kawa mengikuti Nabi kita Muhammad. Karena kada seberataan orang beriman, mudahan kita ditolongi. Siapa yuk orang nang kawa mutabaah lawan Nabi? Dua orang. Orang beriman banyak. Cuma orang beriman ini pecah dua. Ada nang kawa mutabaah, ada nang kada kawa mutabaah. Mudahan kita termasuk gulungan nang dimampuakan mutabaah. Orang mutabaah itu siapa? Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir lawan wa dzakarallaha katsira. Nah, ini khususnya. Kalau lakum itu umum, liman kana ini khususnya. Nah, yang pertama orang yang kawa mutabaah lawan Nabi, ngikut Nabi
umpat gotong royong, umpat perang, kada kabur kayak Abdullah bin Ubay bin Salul, bubuhan munafik. Satu, liman kana yarjullaha wal yaumal akhir, orang yang mengharap pahala Allah, mengharap surganya Allah, dan orang yang mengharap negeri akhirat. Nah, ada yarju bimana yarju, ada yarju bimana yakhafu. Yakhafu itu maknanya takut lawan Allah. Ini pendorong motivasi kita ngikuti Nabi Muhammad, mudahan kita dapat pahala. Itu tuh mengapa jadi masuk WC betis kiri, mengapa tuh kita semangat bebacaan, mengapa keluar betis kanan, mengapa kita bebacaan keluar WC, kada apa-apa mudahan dapat pahala, mudahan kita beruntung di negeri akhirat gitu. Jadi ada yarjullaha wal yaumal akhir, apalagi ada kalimat yaumal akhir. Jadi sahabat itu kadede nang takutan mati itu, bahkan sahabat itu mereka bercita-cita hendak mati apa? Mati syahid, karena mereka yakin dengan pahala Allah, janji Allah, dan mereka yakin adanya hari kiamat, hari akhir, hari kebangkitan. Karena mati kita jangan hidup, bukan mati selesai kada sing bangunan lagi kada. Mudahan sehat panjang umur, mudahan sehat panjang umur, mudahan sehat panjang umur, mudahan kawa menggunakan umur nina di dalam taat ibadah lawan Allah. Mudahan paham. Anu kita jangan takutan kalau mati itu mati ya ibarataan. Ulun empat betakon kurang sugih mati kada? Mati. Apalagi nang susah. Ya kan bahasanya sama itu tah. Orang berpangkat, orang betital, mati kada? Mati. Apalagi kada sing pangkatan. Nggih. Nabi, wali, orang alim mati kada? Mati. Apalagi nabi kada, wali kada, orang yang paling disayangi Tuhan gin mati. Jadi mati itu perkara pasti. Itu tak. Cuma nang kita nang takutani itu mabadal maut, sesuatu nang imbah mati. Dinta. Dengarkan nang hadir di sini, hidup ini jangan takutan ditipu orang. Yang penting hidup kita jangan manipu orang. Mudahan paham pandirolat. Hidup jangan manipu orang, jangan. Cuma mudahan jangan ditipu orang. Hidup jangan takutan kehilangan harta. Kendaraan hilang. Ulun jadi imam tarawih di hulu sungai. Imam tarawih ulun jadi imam bulik tarawih, kendaraan hilang, kendaraan imam hilang, bepala maling. Jangannya makmum pang diambil. Apun imam dibawanya, han maling ada bakal juga. Gitu tak, kendaraan ampun imam diambilnya. Berapa haul sudah tak? Punya mahaul itu kendaraan tak. Cuma kada apa-apa karena di negeri akhirat membawa tak. Nya kada hilang ada, kada hilang ada. Ini penguntungnya kita nih percaya lawan hari kiamat. Mengapa jadi kita percaya lawan hari kiamat? Hari kiamat tuh hari pembalasan. Munya hari pembalasan berarti orang yang ditipu, orang yang dijolimi, orang yang disakiti di negeri akhirat kena tuba, beuntung. Yang rugi itu nang korupsi, yang rugi itu yang jadi maling, yang rugi itu nang manipu. Mudahan paham. Ini hidup tuh sama itu. Anu senyum aja. Ada aja negeri akhirat. Ada aja negeri akhirat. Ini nang sahabat gitu wani mati syahid toh.
Mengapa gerang? Anu yakin banget lawan Allah, lawan negeri akhirat. Bujur munya kadeda yarjullah wal yaumil akhir ini selesai napa yuk kayak orang munafik juga buka kabur mengungsi kedua nih perang napa gerang nyawa mana parut lapar butuh ngeluruyung taruhannya nyawa. Nah itu di kitab tuh. Nah sambungan yang kedua wa dzakarallaha katsira ay waliman dzakarallaha katsira. Orang yang istita'ah fil mutaba'ah. Istita'ah fil mutaba'ah itu orang yang mampu mengikut Nabi Muhammad, umpat perang, nyawa ditaruhakan. Napa? Yang kedua, liman zakarallah, bagi orang yang selalu ingat Allah kasiran banyak-banyak. Di mana ingatnya? Firraja wa fil khawf, ketika harap dengan Allah, ketika takut dengan Allah, mereka ingat kepada Allah, menyebut Allah, Allahu Akbar. Atau bisa juga zikir itu bermakna doa. Mereka doa kuat-kuat doa lawan Allah. Nah sama itu. Jadi orang yang ingat Allah, orang yang berdoa kepada Allah, orang yang kuat hati lawan Allah, inilah orang yang mampu mutabaah kepada Nabi kita Muhammad. Mudahan kita termasuk, amin ya Allah, amin. Nah yang terakhir firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wabtagu ilaihil wasilah wajahiduna fi sabilih la'allakum tuflihun. Al-Maidah ayat 35. Artinya wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan tuntutlah wasilah kepada Allah dan mujahadahlah kamu di jalan Allah supaya kamu beruntung. Mudahan kita beruntung. Beruntung tuh apa? Dua. Masuk surga, jangan transit ke neraka. Ya kah? Itu beruntung merenya. Masuk surga kada transit ke neraka. Transit gin kita kedahakon apalagi kakal di neraka. Nah dia tahu mudahan surga berataan. Insyaallah surga berataan. Insyaallah surga berataan. Yang paling penting banget dijaga dengarakan ulun nang hadir, nang paling penting banget dijaga nggih makhluk pasti berhajat. Allah pasti kada berhajat. Nggih munya ada dosa dengan Allah, munya bujur-bujur kita bertaubat, minta ampun lawan Allah, insya Allah Allah mengampuni dosa kita. Yang bahari itu bahari nang kada sembahyang, nang macam-macam gawian, Allah insya Allah maha pengampun. Nah paling nang dijaga, yang paling penting banget dijaga lawan makhluk. Lawan makhluk nih berat. Nya bisa mencari seorang. Nya hendak inta kurangi pak dosa. Nya hendak inta mengambil pahala. Nya takutan juga masuk neraka. Nang kaya seorang juga takutan. Dicarinya siapa nang menguyai aku, siapa nang mengambil kendaraan aku semalam. Dicari tak. Siapa nang manipu, siapa nang mengambil duit, siapa nang mengambil hilim. Pinta. Cuma manusia itu penglucu juga manusia nila. Ya kah? Lucunya sama ini nang bekabun orang, nang mengatamnya yang bekabun seorang, yang mengatamnya orang. Lucu juga. Nang maulah sumur seorang, nang maiwaki orang. Manusia orang tadudi nih nang bakabun seorang, nang mengatamnya orang. Nah dinta anu beri maras gitu, hidup sudah kada penyembahyang, ya kah? Tambah pulang mengambil harta orang. Nah itu penting banget tuh, lawan makhluk nih jaga banget. Lawan makhluk jaga. Mudahan bakti lawan kuitan, mudahan lawan anak bini mendidik. Nggih, mudahan kita bermasyarakat jangan bahwal, jangan bakalah, jangan ada berawaan. Nggih,
anu guru ulun sarik di mah Pak, anu sarik tuh lawan kelakuannya aja, jangan lawan orangnya. Bidaakan mana fiil mana fa'il. Kita nih rajin punya sarik lawan orang-orangnya. Inggih ngintun nang kaderami itu yang kita kada sanang itu maksiatnya. Manusia itu kan ada min ada plus, kita kada kawa menghukumakan jahat orang. Yang jahat itu nang minnya nang gawiannya itu nah itu nang dihukumakan. Cuma selama orang beriman, orang tuh bagus dahulu imannya itu loh, imannya tuh cuma ibaratnya intan tacabur kalicak, licaknya tuh maksiat ngarannya. Jadi jangan kita hinakan intan, ngaran intan tuh tetap intan. Jadi nang kayak apa, angkat intannya bawa ke pembesuhan, besuh di keran mah hilang licaknya. Mudahan paham. Orang beriman tuh intan, sekalipun inya maksiat. Cuma maksiat itu licak nang ada di dalam di diri intan. Cara itu memandangnya itu tuh nang dakwah Habib Umar, dakwah Habib Ali Al Jupri, lembut mereka tuh lembut. Kadang memandang orang maksiat itu neraka jahanam tuh ada. Nang dipandang inya umat Nabi kita Muhammad, inya umat Nabi Muhammad, inya beriman kepada Nabi Muhammad, inya licak naham licak. Coba diangkat, dibesuh, didoakan. Nah dinta sama itu dinta. Nah yang pian garisi wasilah nih banyak tafsirnya. Apa yang dikehendaki wasilah? Wasilatul uzma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita cinta Nabi kita Muhammad, mudahan kita ketujuh bersalawat kepada Nabi Muhammad, mudahan kita mutabaah lawan Nabi Muhammad. Ya kah? Al wasilah ma yuqarribukum ilallah, ma yuqarribukum ila rahmatillah, ma yuqarribukum ila magfiratillah. Wasilah itu sesuatu yang menghampirkan akan kamu kepada Allah, hampir rahmatnya, hampir nikmatnya, hampir keampunannya. Apa itu wasilah? Nabi kita Muhammad. Kayak apa metodenya? 3. Mudahan di bibir kita ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudahan di hati kita cinta lawan Nabi Muhammad. Di bibir ada Nabi, di hati ada Nabi. Mudahan ujung rambut ke ujung batis, jawarih kita, anggota badan kita, mudahan mutabaah lawan Nabi kita Muhammad. Sama itu. Itulah disebut namanya wasilah. Nah kemudian di antara hak-hak kewajiban kita lawan Nabi Muhammad selagi akan datang. Mudahan kita sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solehah. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balam ughfir lana ma madha ya wasi'al. Ya Rabbi bil Mustafa balagh qasidana amadha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil qasidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah. Alhamdulillah.